Hola mis acoteras y acoteros, sean bienvenidos una vez más a tu canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine por si no me conoces y hoy te voy a enseñar a hacer un corazón con técnica crochet y es muy fácil, no lleva ni 5 minutos, así que no perdamos más tiempo y vamos con el tutorial. Los materiales que vamos a necesitar son un hilo crochet de color rojo o de tu preferencia, una tijera y una aguja de número 2. Lo primero que vamos a hacer es nuestro círculo mágico, ¿sí? En el canal de YouTube y creo que aquí en el IGTV tenemos cómo hacemos este círculo mágico, ¿ok? Después de hacer este círculo mágico vamos a hacer 3 cadenetas, 2 y 3, y ahora vamos a hacer 3 puntos altos doble, ¿ok? O 3 doble puntos altos también se le llaman, o doble vareta. Tenemos 2 y vamos con el tercero. Ahora vamos a hacer 3 puntos altos, todos dentro del círculo mágico. Llevamos 1, 2, 3. Ahora yo voy a cerrar un poquito aquí mi círculo y vamos a hacer una cadeneta. Luego hacemos un punto alto doble, una cadeneta y ahora hacemos 3 puntos altos. 1, 2, 3. Ahora vienen 3 puntos altos doble. 1, 2, 3. Terminamos con 2 cadenetas y un punto raso o enano dentro del círculo mágico. Apretamos nuestro círculo mágico y a mí me gusta sacarle esta tirita para ya sea colgar, ¿sí? Si no te gusta, pues lo quitas y hacemos 2 nudos, 1, 2 y vamos a cortar estos. Vamos a obviar la cintica esta que vamos a dejar y vamos a cortar son los otros 2 extremos, ¿sí? Lo acomodamos y así queda nuestro corazoncito a crochet, un mini corazón. Obviamente el tamaño del corazón va a depender del hilo con que lo hagas.
Si lo quieres hacer muchísimo más grande, pues te recomiendo que lo hagas con una lana bastante gruesa y con otra aguja. Yo en esta oportunidad usé una número 2 para un hilo bastante fino de crochet. Y hasta aquí el video de hoy, espero que te haya gustado y si fue así dale like y coméntanos alguna otra cosa que quieras aprender para de esta manera hacerles un tutorial. Y te acordamos de suscribirte a nuestro canal para que la familia siga creciendo. Ya somos más de 600 en este canal, les agradecemos un montón y bueno, nada, un besito, nos vemos en un próximo video. Bye.